Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai ni kadai rai timung, dai shaman chyeju hpe hkam la lu na n re ai. Mungga hpe ngai hte rau sha matut na n-gun chyawm la na matu yawng hkra hpe ga saw lajin dat ai hku re. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju ninghtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying ten jaw na mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, dai mungga kaw na shating sharai ya ai chyeju nlang hte hkam la lu mu ga. Ga baw hku na gaw, n gawn n sawn n rai ga, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Anhte Chyum daw hpe madat hkam la ga. Bu Hkawm laika daw kaba 14 kaji 23 hta, shanhte a kaji kawa ni hpe ngai jaw na ngu dagam da ai mung hpe kaja wa teng teng n mu lu na ma ai. Ngai hpe n gawn n sawn re ai ni langai mi mung, dai hpe mu lu na n rai. Karai Kasang a asak hkrung ai chyum mungga re na la ni a ntsa Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju yawng jaw da ngut chyalu re. Anhte hte gring dan ai chyeju ni hpe anhte hpe jaw da ngut chyalu re. Rai timung, dai ni hpa majaw anhte Karai Kasang jaw ai chyeju nlang hte hpe yawng tup hkrak hpa majaw n lu ai. Mahtai gaw dai ni anhte Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai majaw re ngu hpe e tsun mayu ai. Dai ni Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai shanoi, hpa majaw lam hta e 40 ning na mat a ta? Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai majaw re. Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai majaw, Egutu mung kaw na pru wa ai ni yawng hkra hte, dai shaman chyeju mungdan lamu ga de n lu shang sha ai. Lam kaw bai shangai na kaba wa ai ni chyu sha, dai chyeju mungdan de shang sha lu ai re. Yawshu yan Kalep hta lai di na, Egutu mung kaw na pru wa ai kaba pan ni kadai mung, dai chyeju mungdan ngu ai Hkanan mungdan de n lu shang ai, n lu shang ai. Hpa majaw Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai majaw re. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra hpe Karai Kasang gawran shaman chyeju yawng hpe jaw da ngut chyalu. Ndai shaman chyeju ni anhte tup hkrak, tsa lam shadang hpring hkam la lu na matu hpa baw ra ai? Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ra ai. Karai Kasang hpe n gawn n sawn n mai di ai. Karai Kasang a mungga hpe n gawn n sawn n mai di ai. Nang dai ni du hkra Karai Kasang hpe n gawn n sawn di, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam n nga ai, mungga hpe manu n shadan ai nga jang, nang na asak hkrun lam gaw, dai chyeju ngu ai hpe mu lu timung n hkam la lu na re. Dai ni anhte kashu kasha ni mung anhte hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju re. Ndai shaman chyeju ni anhte a matu kaja wa manu dan ai shaman chyeju byin na matu gaw, na a kashu kasha ni hte rau nang Karai Kasang hpe hkungga la ra, tsawra ra ai. Dai ni anhte dinghkrai ai asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hpe hkungga la ra, tsawra ra ai, mungga hpe manu shadan ra ai, mungga a ntsa hta anhte ni kam shut ai lam n mai nga ai, Karai Kasang a ga hpe anhte kam ra ai, kam shut ai lam n mai nga ai. Hkanan mung hpe Israela amyu masha ni mu lu ai, rai timung, yawng hte n lu shang ai. Hpa majaw? Karai Kasang a ga hpe n kam ai majaw, Karai Kasang hpe n gawn n sawn re ai majaw, mungga hpe n gawn n sawn re ai majaw re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni nang ngai anhte na asak hkrun lam hta, dai chyeju hpe e anhte sha mu mada na n lu hkam la ai ni n rai u ga, hkam la lu na matu, nang ngai na asak hkrun lam hta hpa baw ra a ta? Ahkyak ai gaw Karai Kasang a mungga hpe kamsham nna, Karai Kasang hpe tsawra hkungga ai hte, dai mungga hpe madat mara ai gaw shaman chyeju re. Karai Kasang a mungga hpe n gawn n sawn di yang, Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai chyeju hpe hkam la lu na n re ai. Dagam dala sha anhte hkrum na ra ai. Dai majaw, n-gun jaw mayu ai tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw anhte yawng hkra hpe chyeju jaw da ngut chyalu re. Dai chyeju ni anhte yawng hkra de hkam la lu u ga, Karai Kasang a mungga hpe manu shadan let, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai hte, dai mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa ai asak hkrung nga ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu re. Mungga hkam la sai ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen ai si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, nang hkam la lu sai ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga, ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hprai chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, hpung nambat 09445151854 hte rau, 09783889690 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.